الصبر علينا Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini derek pada mau kemana, Bang? Ini ayo mau numpang lewat, Bang, kemari. Menumpang lewat. Lah iya, Bang. Bang, kalau menumpang lewat mah boleh aja, asal jangan numpang mindo. Lah sekalian perut lapar nih, nunggu dari pagi dari tadi. Oh, begini. Lah iya. Bang, tapi lu dengerin dulu, Bang. Gua dengerin, Bang. Rumah gedong, rumah Belanda, pagarnya kawat, yangnya besi. Hah? Gua kagak tahu lu datangnya dari mana mau kemana. Lewat kampung gua kudu permisi. Oh, lewat sini kudu permisi, Bang. Nah iya, Bang, lu kagak percaya tikus lewat depan gua. Permisi dia, Bang. Buset, lah hebat juga tuh. Apalagi lu kayak marmut. Buset, sembarangan lu bukan marmut, Bang. Codot gua. Bang, jadi begini, jalan-jalan ke pasar Jumat, pulang lewat Keramat Jati. Datang Ayo apa? Datang sama rombongan segala hormat, tolong terima sama senang hati. Oh, jadi lu datang rombongan? Lah iya, Lah ini rombongan mau haji apa mau keragunan, Bang? Buset, kalau mau keragunan lu lihat itu nenek-nenek di belakang tepungin. Buset, donat pakai ditepungin. Lah iya, Bang. Jadi maksud dan tujuannya bagaimana, Bang? Jadi begini, Bang. Jalan-jalan ke pasar Kemiri, beli durian, beli yang matang. Pulang nasi uduk di Pejaten. Jauh ya? Sengaja datang Bang nganterin Bang Wendy kemari buat duduk jadi pengantin buat Oh, Bang Wendy mau duduk jadi nganten. Lah iya, Bang, duduk jadi pengantin. Ada Bang Wendy-nya? Lah ada. Mana orangnya? Lah itu dia. Bang Wendy. Buset, itu bapaknya. Nah iya. Wah, ini Bang oke juga, Lah Bang. iya lo, oke bukan main. Katanya mau duduk jadi nganten. Lah gua duduk jadi Bangkunya gua patahin, Bang Wendy. Buset, gua dudukin di hamba. Bangkunya gua gulung. Gua dudukin di ubin. Bulunya gua injek-injek. Buset, lu galak bener pagi-pagi. Nah, lu kagak tahu kalau gua lagi ngadat. Kenapa? Kau merah gua gubek. Buset, kayak PPSU lu. Lah iya. Tapi lu dengerin. Lah gua dengerin, Bang. Ikan peda di atas kayu, ikan sembilan di atas pagar. Ah. Daripada Bang Wendy malu, mendingan suruh pulang menisi pada sekar. Lah buset, suruh pulang pagi-pagi bagaimana ceritanya nih? Lah emang. Oh ini lanjut ini. Lanjut. Bang, jadi begini, ada siang, ada malam, tentunya ada matahari. Kalau lu bukan perawan di dalam, kau bakal di Bang Wendy gobok mari. Oh, jadi Bang Wendy lantaran perawan, Bang. Lah perawan, Bang. Perawan bagaimana yang masuk tuh banyak banget, Bang, ini. Buset, Bang. Wow. Itu mau perawan jual company. Buset nama, biar kata perawan jual company mah, Bang, yang penting goyang aja. Apa goyangan? Nyitir, Bang. Apa kalau begitu, Bang? Maksudnya perawan yang mana nih? Maksudnya perawan yang di dalam, Bang. Dalam. Di dalam. Siapa namanya? Tanya dulu, Bang, bentar ya. Lah jauh dah. Masih ingat kagak dia? Dengar nggak, Bang? Siapa namanya? Lah gua kayak Bener. Dewan-dewan. Main tenang. Lah, lalu rumahnya pengen anu banget. Buset. Enggak, mama lu itu romannya. Terusin. Habis kalau lu ke tempat sama datang. Gua kalau bagaimana ceritanya sih, Bang? Allah. Aku sana kagak baju, Bang. Ngancem aja dari semalam itu dia. Oh, kan gua kata. Udah, Bang, udah, Bang, udah, Bang, udah, udah, Bang, udah, Bang. Mau sunat ntar pagi, ntar siang. Wah, lu jangan lempar-lempar dong. Buset lu, bagaimana sih? Wah, balikin lagi. Rumah aja lu enteng amat. Bang, lu dengerin, Bang, kancil bukan sembarang kancil. Kancil nyebrang, Bang, buaya ayah. Wih, Kancil bukan sembarang kancil, Bang. Mantan ayah, lu nama ayah. Mantan lu namanya, Bang. Mantan majikan. Pusing. Sombong dikit, ngomong, Bang. Gua, Bang, gua, Bang. Wah, butuh deh, Bang, lu tau kan di kali banyak buaya. Gua tahu. Bang Lindung gua pancingin. Lu di kampungan gua jangan banyak yang kaya. Ntar lubang hidung lu. Bang, buset, Bang, lu, Bang. Kayak WC lu. Bang, lu dengerin, Bang. Ke Mampang, ke Semporat, mana batik, mana loreng. Gua liat muka lu tampang Jawa Barat, gua tegesin muka lu kayak plastik nasi goreng. Plastik nasi goreng, no, kayak plastik nasi goreng. Lu lihat. Gombo di bawah gombo. Ya. Gombo hitam jangan mati. Kalau emang gua masih jagonya kita buktiin. Dijadiin, Bang. Gua mah yakin kalah bang. Pulang dah bang Wendy dah. Nggak jadi emang tuh. Buset. Oh, lu selalu balik Banjul. Buset deh. Lu ngapain lagi ke sono? Lu Lu dimari. Lu bedain mana yang jelek mana ganteng. Bergeledek lu. Iya. Bibir lu maju. Woi, buset deh. Lu lanjutin dah. Dari segel lagi sono. Eh bang, lanjutin ya bang. Belum gesit juga bang anak Wah, gua lu. bukan main bang, gesit ya. Iya. Tiap hari gua ajar. Ini dia makanya kodok bang. Buset, bukan kodok, cicak ditelan langsung. Oh begitu. Lah iya. Oke juga ya mainannya. Lah iya. Apa bang? Dulu. Buset dah. Woi. Lawan lu lu. Oh, enggak. Tuh, Bang. Udah bang. Besok dia mau tryout katanya. Mau tryout lo mau gua kemari. Iya. Eh bang, ntar lu bang. Bang kenapa lu? Rumahnya manja banget. Ada. Ada. Woi, wah lu jangan lempar-lempar dong. Buset lu, bagaimana sih? Wah, balikin lagi. Rumahnya jorok enteng amat. Eh bang, lu dengerin bang, kancil bukan sembarang kancil. Kancil nyebrang makan buaya ayam Wih. kecil bukan sembarang kecil bang. Mantan ayah, lu nama ayah. Tuh, mantan lah lu namanya, Bang. Mantan majikan. Buset. Sombong dikit kalau Bang. Gua bang, gua bang. Wah, buset deh, eh bang lu tau kan di kali banyak buaya. Gua tahu. Bang ini gua pancingin. Lu di kampungan gua jangan banyak gaya. Ntar bang hidung lu. Bang, buset bang, lu, bang. Gua dikasih. Kayak WC lu. Eh bang, lu dengerin bang, ke Mampang ke Semporat, mana batik, mana loreng. Gua liat muka lu tampang Jaware, gua tegesin muka lu kayak plastik nasi goreng. Plastik nasi goreng, no, kayak plastik nasi goreng. Lu lihat. Ya. Gombo hitam jangan lu matiin. Kalau emang lu saya gua masih jagonya kita buktiin. Dijadiin bang. Gua mah yakin kalah bang. Pulang dah bang Wendy dah. Nggak jadi emang tuh. Buset. Oh, lu selalu balik Banjul. Buset deh. Lu ngapain lagi ke sono? Lu dimari. Lu bedain mana yang jelek mana ganteng. Bergeledek lu. Iya. Bibir lu maju. Woi, buset deh. Lu lanjutin dah. Dari segel lagi sono. Eh bang, lanjutin ya bang. Belum gesit juga bang anak Wah, gua lu. bukan main bang, gesit ya. Iya. Tiap hari gua ajar. Ini dia makanya kodok bang. Buset, bukan kodok, cicak ditelan langsung. Oh begitu. Lah iya. Oke juga ya mainannya. Lah iya. Apa bang? Dulu. Buset dah. Woi. Lawan lu.